Davido baby mama, Sophia Momodu, feeling Wizkid piece of my heart. Guys, maybe if I talk this thing now, some people go come dey talk say e no go sing song, e no. But make I talk, make we go still put my mouth, because what I'm saying here is nothing but the truth. Sophia is obsessed. Make we talk am like that. Sophia is this kind of person wey be say she doesn't know when to stop, because some of the things wey she dey do is actually funny. It's actually funny. Timaya get baby mama o, and most of Timaya baby mamas, they no dey agree. If una know, if una no know, most of Timaya baby mamas, even the one wey e get one wey we hear say the Timaya even promise marriage. When time don reach, Timaya come grant interview say him ba, he never even think whether he go marry sef. E get even one wey we hear say e deprive Timaya from seeing his child because they were fighting. Now I just wan give una clues before I go hit my point. Then 2Face, I remember when 2Face and wetin be the other lady name sef wey born three boys for am also dey fight because of that one. But for one day we no see them dey team up with anybody wey dey fight, wey get issue with 2Face. Una dey understand? We never ever see them. Now person go ask me say, is it about music? You no go play am. No, it's not about it. But since wey this girl know say, okay, Wizkid and Davido, they are having issues, and now e don be by circumstances or by choice or by not choice, e don be baby mama to this guy. See, courtesy and decency, as in state that you go just like try comport. Just try comport, because no, she know say as she drop am, e must trend. For the fact say she be this Davido baby mama, she know say e must trend. Courtesy demand say, okay, just don't do it. Even if you wan do am, play am for your house. Are you guys? But that is not Sophia. This girl really dey act like bitter person. Make we just talk am like that, because e get some of the things wey she dey do wey be say, if I just look am, I just know say e no dey right. You know, whether we wan accept or not, she don dey popular. Davido don make am popular. So if we dey count people wey dey popular, celebrities, shey dey say anybody wey don be popular don be celebrity, because a lot of people know am. Okay, when we call am celebrity, meaning say she know say anything wey she put out there must trend. So intentionally she dey put am out. Okay, make people know say she dey vibe to Wizkid, so that people go come dey criticize Davido. She no dey really reason am like that or something, because I don't get it. It's screaming bitterness and envy, bitterness and make I join them dey fight am. But in my own understanding, she's really degrading herself. She's really degrading, knowing say, okay, as I wan play this song now, e go trend. Nobody say make she no play. Play am for your house, okay? Play am, because this is person and your baby daddy, they dey get kwanta. So you, the other time she also rush go like, she's just acting like a person wey really dey frustrated. As in, she no even fit control am. She no even fit hide am. Well, she rush go hide, go comment, go like the comment where Wizkid call. Wetin be that name wey Wizkid call? They say e dey use money dey trap people. Dey use money dey trap the poor masses. Hey, this one, that one. They no come fit tell you the truth. Boom! Sophia go like am. Guys, my people, that liking, is it necessary? That like wey she go like am, if no be say her bitterness, e don too dey more, e don too dey too much for where the guy dey, just because of say the guy say e no go marry am. But at last last, that is the wetin dey cause fight now, because before this marry, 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 they were five and six. You know, she sef no dey let us hear word for Davido. Best dad, best dad, this one, that one, best dad, Ghana trip, this one, that one. So all of us, we know. I mean, her, make we talk am like this, her, she no really get character o. Una don see me dey talk like something. I really dey think am before I talk am. She no really get character, because think of all the celebrities wey get kwanta. If we even reason am, all the celebrities and their baby mamas, they don get kwanta at one point or another. They don get kwanta at one point, and which of now till now, and some of them sef don do am when they do am. E get wetin dem dey talk, call say age dey come with maturity. As e dey advance, some of the things wey you even do last year, you go come dey regret this year. Ah, so me, I do this kind thing last year. But I notice say for this Sophia, as her age dey increase, she even dey act like small pikin. She dey act like, una know small pikin be say they no dey hide their feelings. As e dey pepper them, they go put am out. And still say she dey put am on social media. I don't get it. As per person wey know say anything wey she put out on social media, e must trend. That song, play am for your house. You like the song, nobody fit stop am from playing the song. But she playing it, and she no dey. If una notice, she never, since wey she cast, she never dey frequent for social media. And for una to know say she dey intentionally dey do am, anytime wey she wan make the one wey she wan shit that time, she go put out, she go come social media, come put out that one wey she know say this one go cause kasala. Since wey she dey off, since wey she do her clothing launching, wey nobody send am, no blogger carry am, she don go sit down. Now wey this song, A Piece of My Heart, Wizkid, boom, she don go listen to am, put am for social media. Question, why she put am for social media? Why she put am? No, because she know say e go trend. Because she know say people must carry am say, ah ah, e go dey listen. Sophia na one person wey be say that time wey Davido still dey knack am, wey Davido dey interested to dey knack am, all the whole Davido song, e go dey play am. Abi na lie I lie? All of us, I be blogger now. Every time e dey play am. Even no be even that time na im follow Tiwa go one show wey Davido go, wey e come dey sing along, dey hail am, dey for background dey sing. Una remember now, dey sing. Ah ah, she be number one fan of Davido because she feel say they go marry am. All those one wey she come dey do like say the song no come be anything. No be since wey the guy tell am say I no go marry am. Like her own bitterness, she dey show am, she dey showcase am to the whole world. And that is why once say she turn dey trend, people come dey cast am say, ah, this girl, she no dey tire. Because that is really what is looking like. She no dey tire. All those ones, wait, wait. No get me wrong o. I no dey talk say she no get right to play Wizkid song. She has every right to play am. But now she don know say she and Davido dey get something, whether we wan accept or not, whether everybody, it has come to stay. Imade don make them get something, even though say they don, they say make she keep am. Una dey understand, ba? And she knows anything wey she put out there, wey concern Davido or something, e must trend. So, and wetin she dey do now? Na anyone wey she know say na bad one, she go put am out. She know say Wizkid dey drag this guy, dey drag am, dey drag am. Vroom! She don dey listen to. Una don see Timaya dey listen to, Timaya baby mama dey listen to, and like that time wey you be Franklin and Timaya bin dey get kwanta. Una see Timaya girlfriend like their comment? No, these ones, they just dey on their own. They maintain respect and dignity. Abi when Wizkid, when, wetin they call am? 2Baba and who be that one wey 2Baba sef fight? E get one time wey 2Baba bin dey fight for. 2Baba don fight a lot of people now. Una see any of their baby mamas come support any of them? But no, it has only Sophia. Only Sophia. Only haba. How old una say this girl dey again, abeg? How old una say she dey? Because her attitude now, I no dey find am funny o. E dey me irritating, wallahi. E dey me for the fact say bloggers and bloggers sef. That is why, no be wetin I tell una say, the reason why we bloggers no market, carry that her, wetin dem dey call am, the clothing brand wey she launch. Na because they don't know her as a business person. They know her as person wey dey cause fight for social media. Person wey dey, that is why, see am, as soon as she drop the song, boom, they don carry am. And she suppose dey think with her fans say, why I don always after the wrong wrong things wey I dey do? She go start to dey work on. See a whole clothing brand, they no carry am. But boom, Davido baby mama is seen vibing to Wizkid song. People come dey fry, all of them, they come start to dey insult Wizkid. Yes, so because the girl sef na fan, na fan. You know say im baby daddy dey sing rubbish. Na fan. I come say since when she know say im baby daddy dey sing? Since when? Since when they start to dey knack am? Abi since when? So wetin I go advise her be say, since say she wan join them, make she kuku go play her slow, whether she go fit born her second baby with Wizkid. After all, her bloggers and her fans dey tell her that time, make she go born all her children with Davido. Now wey Davido is unavailable, make she kuku now, she don join Wizkid team. Make she kuku go born am, go beg Wizkid, because I need so she need to beg am whether that one go gree do. I don't get it. That is not being classy and it's not being no steeze. Yes, I know say when you don talk something wey dey correct like that, you go see some people, their body go dey bite them. But then it didn't change the fact say na truth I take talk, I just talk. And see, you know say you must trend. You don dey famous because of your baby daddy. Some of all these things, you go just do am for your house. But she go intentionally push am, put am. Haba! Make women try to get respect, abeg. Make this Sophia try get respect. She's no longer a child, unless say una no tell us her age. Abi na filter dey deceive. I don't understand, because some of the things wey she dey do now is really annoying. Like, annoying. It's really, really annoying. She doesn't even know when to stop. She no know. Your baby daddy and this guy dey fight. Auntie, listen to the song. Nobody say make you no listen. I go dey very stupid to talk say why she go listen. No, no, no. Listen to am. Listen to am in your house. You must not enter social media. Eh? Guys, I don talk my own. Na wetin dey trend now. They dey let the whole world know say you don join Team Wizkid. The Davido baby mama don join Team Wizkid. He don realize say im baby daddy no sabi sing. He don join with Team, as he dey join Team Wizkid, make you try go born yourself. Beg am whether he go gree do, so that you go born am, so that we go kuku comot, you go carry him and dey give am, because the attitude is screaming, maybe make I join them run Davido down, make I join them pull am down. But then God pass una. I don talk my own. I know say some of una understand exactly my point for this vlog. I go meet una for comment section, make I see wetin you sef think about this her attitude. Oya o, subscribe to my channel, dey watch all of my videos. If you like wetin I dey do, support your girl with super thanks and super chat, as I go dey give una back, back, back to back to back, back, back legit information. I go see una again for my next video.